Чӗрепе. Ҫакӑ туссем патне килтӗм те кӑмӑлӑма ятӑм ирӗке. Ҫакӑ туссем патне килтӗм те кӑмӑлӑма ятӑм ирӗке. Махапартам ҫӳллӗ ту ҫине пусас марччӗ ҫӗрӗн пуҫ ҫине. Чӗлхе ҫавар хытӑ ҫемҫе мар, унсӑр пурӑнмашкӑн пурнӑҫа. Унсӑр пурӑнмашкӑн пурнӑҫа. Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем! Августа Улянина тата каҫхи тӗлпулу. Паянхи пирӗн хӑна Ульянов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх искусствисен факультечӗн доценчӗ, Раҫҫей Федерацийӗн композиторсен союзӗн членӗ, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Чӑваш Республикин государство премийӗн лауреачӗ Юрий Павлович Григорьев. Юрий Павлович, ырӑ каҫ пултӑр. Питӗ хавас сире паян ҫакӑнта пирӗн кӑларӑмра тӗл пулнишӗн. А халӑхра сире калаҫҫӗ питӗ пысӑк та маттур композитор тесе. Юрий Павлович, калӑр-ха тархасшӑн, ҫакнашкал питӗ те мӑнаҫлӑ, талантлӑ композитор пулма сире ҫӑмӑл пулмарӗ пулӗ? Ырӑ каҫ пултӑр тепӗр хут. Композитор пулма чӑнах та нумай вӗренмелле. Композитор пулнӑ тесен те татах вӗренмелле. Пӗрмаях вӗренес пать, вӗренес пать. Ыттисен ҫавӑн пек юрӑ, пысӑк жанрлӑ япаласене итлес пулать. Вот ҫавӑнпа та композиторӑн пурнӑҫӗ питӗ интереслӗ. Вӑл поэтсемпе, драматургсемпе, тӗл пулса режиссерсемпе юрӑ ҫырнипе ҫеҫ мар, нумай-нумайлӑ жанрпа ӗҫлесе хӑйӗн творчествине ҫавӑн пек аталантарса пырать тесе шутлатӑп эп. Юрий Павлович, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑхин сирӗн эсир ялта ҫуралнӑ вӗт-ха, Тӑвай районӗнче. Хӑш ялтаччӗ? Эпӗ ҫуралнӑ Тӑрмӑш ялӗ. Тӑвай районӗнче Тӑрмӑш ялӗ. Музыка шкулӗ пулман пулӗ вӑл вӑхӑтра? Эп шкулта вӗреннӗ чухне, ну, ун чухне эп юрланӑ та пулнӑ ӗнтӗ. Мана анне иккӗмӗш класра чухне Тӑвайӗнче музыка школьне уҫсан, шкулне уҫсан, давай сана музыка школьне илсе кап терӗ. Вот ҫак иккӗмӗш класран ҫак музыка шкулӗнче вӗренсе баян ҫинче вӗреннӗ пулнӑ. Ҫанта вӗренсе пӗтернӗ. Вара кайран сакӑр класс пӗтерсен Тӑрмӑш ялӗнчен эпӗ тухса кайнӑ ӗнтӗ. Эп вӗреннӗ чухне 10 ҫул вӗренмеллеччӗ. Но ҫапах та мана ҫак свидетельствине пачӗҫ те эп шутламан кӑҫта каяссине. Мӗншӗн тесен ман музыка шкулӗ хыҫҫӑн 2 ҫул ҫавӑн пек вӑхӑт пулса иртрӗ те. Вара Канашри музыка педучилищине вӗренме кӗтӗм. Вот ҫавӑнтан пуҫланса кайнӑ та ҫак музыка ҫырасси. Паллах, нотисне питӗ лайӑх пӗлмен пулсан та ҫак музыка шкулӗнче пӗрремӗш, иккӗмӗш классенче ҫулла вӑхӑтӗнче пахчара баянпа ҫак юрӑсем теп хатӗн тепне ҫыркаласа ларнӑ, чӑнах та. Но эпӗ вӗсене вӑтаннӑ, кӑтартман никама та. Вот кайран вара училище, педучилище музыка отделенине пӗтерсен вара ытти инструментсем валли хам та хам ҫак инструментсем ҫинче вӗренсе музыка ытларах турта пуҫларӗ. Ун хыҫҫӑн мана Германине служить тума Германине янӑ. И ҫак Германинче пире тӗрӗслерӗҫ те ултӑ ачана ҫак юрӑ-ташӑпа ансамбле Германинче Виндорфра вӑл пысӑк ансамбль пулнӑ. Унта эп юрланӑ та, баян ҫинче те вылянӑ. Ҫавӑн пек ҫулла вӑхӑтра пирӗн сверхсрочниксем те пӗрте вӗсем Союза кайсан аранжировка ҫавӑн пек темскерсем тунӑ ӗнтӗ. Ну, пит, может быть, лайӑхах та мар пуль те. Вот ҫантан вӗренсе кайса, а ҫак ансамбльре кашни ҫӗнӗ праздникре ҫӗнӗ программа тумалла. И ҫак программине срочниксемпе вара эп хам ҫавӑн пек рояль патӗнче ларса ҫак программисне вӗренсе ҫӗнӗ программӑсем хатӗрлесе ҫак та мана пулӑшрӗ, мӗншӗн тесен вӑл хормейстер те пӗринте мӗн срочниксен ансамбле пурне те музыка образование кан пур, пӗлӳ музыки ҫавсене ҫиҫӗннӗ пулнӑ. Но кайран пӗр ҫул ытларах эп служить тусан мана хама та ячӗҫ Франкфурт на Одере теҫҫӗ. Ҫавӑн пек ҫамрӑк ачасене ансамбле пухса илме. Вот ҫав кайран вӑхӑтран эп тоже ҫавӑн пекех ҫамрӑк ачасене пухса илсе ултӑ ача илсе килтӗм. Кларнет, скрипка, вокал, ытти инструментсем валли. Вара кайран пурнӑҫ пуҫланса карӗ. Эп кӗркунне килтӗм, кӗркунне службӑран. Консерваторине вӗренме ӗлкӗреймерӗм. А ансамбле служить тунӑ чухне пирӗн мӗне солист-вокалистсем питӗ паллӑ солист-вокалистсем пулнӑ. Эп ҫак ансамбльте служить тунӑ чухне 40 ҫул эпир ирттертӗмӗр ҫак ансамбле. Ку ансамбльре Валентин Сизов служить тунӑ пулнӑ. Пирӗн ентешсем. Пирӗн ентешсем. Георгий Степановӑн ашшӗ ҫакӑнта служить тунӑ пулнӑ ҫав ансамбльре. И нумай-нумай вырӑссен паллӑ композиторсем Туликов та ҫантах служить тунӑ пулнӑ. Вӑл ҫак ансамбль вӑл ҫав мӗне эпир калатпӑр краснознаменный дважды краснознаменный ансамбль Александр тепӗр. Вот ҫавӑн пек ман пурнӑҫ сиксе тухрӗ, а кайран ҫак вокалистсем ман питӗ паллӑ солист пурччӗ. Вӑл Уральский консерватори те пӗр ун чухне Свердловск пулнӑ-ха. Вӑл консерваторине Мускине пӗтернӗ пулнӑ та. Мана унпа заниматься туса давай сана вокалпа яраппӑр терӗ. Эп вара чӑнах та Свердловска кайса килтӗм те мана подготовительныйне илчӗҫ. Ага. А, ман татах кӗтес килмерӗ. Мӗншӗн тесен пӗр ҫул кӗтес пать. Вара эп ҫак подготовительнчен каллех кутӑн кунтах килтӗм. Ара эп юрташ ансамбльре те ӗҫлесе пӑхрӑм хорта. Вӗреннӗ и ҫав вӑхӑтрах вӗренме кӗрӗм теоретически композиторская мӗнӗнне Виктор Александрович Ходяшев патне. Ун чухне Александр Георгиевич Васильев то ӗҫлет. Вот ун патӗнче те, Ходяшев патӗнче те ҫавӑн пек музыка кӑтартса пырса ҫырса вӗсем мана малалла сӗнӳсем парса эп вӗреннӗ вӑхӑтра ӗҫленӗ. Театрта та, музыка театрӗнче хорта юрланӑ пулнӑ. Мана нумаях вӑхӑт килмен, мӗншӗн тесен нотӑпа эп пӗрре пӑхсах вӗренеттӗмччӗ те. Вара Анатолий Абрамович Фишер мана хутран ситнӗ ҫавӑн пек яркалатчӗ, мӗншӗн тесен вӗренмелле те. А программине час-часах ҫавӑн пек кӗрсе тӑнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак тоже мана вӑл пулӑшрӗ. Ӗмӗр сакки сарлака тепӗр куплет. Ӗмӗр сакки сарлака тетпӗр эпир хӑш чухне саки чӑн та сарлака, анчах ӗмӗрӗ кӗске. Ӗмӗр саки сарлака тетпӗр эпир хӑш чухне саки чӑн та сарлака, анчах ӗмӗрӗ кӗске. Саки чӑн та сарлака, анчах ӗмӗрӗ кӗске. Вара училище хыҫҫӑн Хусанти консерваторине кайса кӗтӗм. Унта инструментовкӑпа Насип Гайзижганов патӗнче вӗренсе. Специальность композиции те пӗринте сочинение Анатолий Борисович патӗнче вӗренсе. Ну, эпир вӗреннӗ вӑхӑтра ҫавӑн пек нумай пирӗн конкурссем пулса пӗтӗм Союзри конкурссем, ҫамрӑк композиторсем, вот ҫанти конкурссенче тоже хутшӑнса дипломсем илсе, халь те ман дипломӗ пур, Хренников алпусне дипломсем лекменӗсем. А кайран вара Шупашкара кунта килсен Мусфондӑн уполномоченный пӗртак пулса ӗҫлерӗм. Унтан вара Союзӗн председателӗ композиторсен пултӑм. Ҫав вӑхӑтрах филармони директорӗ те пулма Юрий Павлович, унта ҫитиччен сире пӳлсех калам-ха. Эсир кунашкал веҫ питӗ хӑвӑрттӑн каласа кӑтартрӑр. Ман хӑш-пӗр саманчӗсенче чарӑнса тӑрас килетчӗ кӑштах. Юрать, юрать. Юрий Павлович, музыка сирӗн эпӗ пӗлнӗ тӑрӑхин ачаранах ҫакӑнта шалта вырнаҫнӑ-ха ӗнтӗ вӑл. Эсир музыкӑна вӗреннӗ, баян ҫинче те, фортепиано ҫинче те вылямашкӑн. Анчах та юрӑсем кӗвӗлеме, хусамӑр музыка кӗвӗлеме вӑл вара хӑҫан ҫав вӑхӑт самант ҫитсе сирӗн? Ҫак училищӗра вӗреннӗ чухне училищи ҫавӑн пек произведенисем, ҫак произведенисем мана намӑс мар. Вӗсем пулса пиҫсе ҫитнӗ япаласем. А малтан ҫырнисем эпсене упратӑп, Вӑхӑт ҫитсен пӑхса тухатӑп пуль-ха. Унта вӗсем, конечно, унта тӳлетмеллисем те нумай япаласем. Вот училище вӑхӑчӗпе как раз я вара ҫак нумай жанрлӑ произведенисем ҫырса трубасем валли, валторнӑсем валли, скрипкӑсем валли, мӗншӗн тесен композиторӑн ҫак жанрсене пурне те ҫӗнӗ инструментсем кӗртсе ҫырса пырас пать. Мӗншӗн тесен ун пӗлес пать ҫак инструмент мӗнле вӑл илтӗнет, мӗнле ун тембрӗ, мӗнле унта йывӑрлӑхӗ. А консерваторинче, паллах, вара унта консерватори пӗтернӗ чухне те эпӗ оперӑпа пӗтертӗм и концертпа пӗтертӗм. Икӗ пысӑк ҫавӑн пек жанрлӑ. Опери ман шуйттан чури вӑл пулчӗ. Консерватори пӗтернӗ чухне эсир ҫав шуйттан чурине ҫырса кӑларнӑ. Шуйттан чури ҫырса кӑларнӑ пулнӑ. И тата концерт эпир ӑна вырӑсла калатпӑр для струнных и ударных инструментов тепӗр ҫавна тоже. Унсӑр пуҫне тепӗр вокальный ҫавӑн пек септет. Унта эп как раз шӑпӑр пӗртнӗ пулнӑ. И Николай Лазарь Ереванов патне Ҫӗнӗ Шупашкарта килтӗм те мана вӑл как раз мана ҫавӑн пек инструмент кирлӗ терӗм. Вара шӑпӑрне хам вылясах, хамӑнах юрлама лекрӗ. Мӗншӗн тесен унта нумай инструментсем унта. Кларнет, гобой, флейта, ҫавӑн пек барабан, ытти инструментсем. Вара Эп ӑна как раз варринче, ҫак кульминацинче кӗртнӗ пулнӑ та ҫак шӑпӑра вӑл халӑхӑн сасси пекех ҫавӑн пек вӑранать. И питӗ ҫавӑн пек тӗлӗнчӗҫ ҫак сасса итлесен. Унта чӑваш интонацийӗ илтӗнет, шӑпӑрпа вара ҫавӑн пек лерсе эпир ӑна вара ҫак произведенине Мускавра та выляса, ытти хуласенче те кӑтартса. Вот ҫавӑн пек ӗҫлесе ҫырса пыратпӑр. Юрий Павлович, эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑхин эсир юрӑсем ҫеҫ ҫырмастӑр, эсир инструменталлӑ музыка та ҫыратӑр. Ҫапла ведь тарӑн шухӑшлӑ, чӑн-чӑн композитор, мӗнле калас та профессиллӗ композитор тесе калас килет. Халӗ ыйтас килет тепӗр ҫакнашкал ыйту. Эсир творчествӑллӑ ҫын, сирӗн чунра та творчество, искусство. Эп пӗлетӗп, эсир чиновник пулса та ӗҫленӗ. Ҫав вара чиновник пулма е творчество ӗҫӗнче ӗҫлеме вӑл мӗнле чӑрмантарать е пулӑшать? Эсир филармони директорӗ пулнӑ, ҫантан пуҫлӑпӑр-ха калаҫма. Ха, чӑнах та эп культура министерствинче ӗҫлесе куртӑм икӗ ҫул. Эп унта, ну, мана ҫавӑн пек творчество ҫыннисем те пырса каларӗҫ-ха ӗнтӗ, культура министерствине ӗҫлеме кай-ха тесе. Эп нумай шушларӑм. Ҫапах та эп унта кайрӑм. Мӗншӗн эп унта кайрӑм? Унта кайрӑм эп ҫак творчество союзӗсене мӗн саккунне принимать туман пулнӑ. Ҫак саккунне принимать туса пирӗн виҫӗ союз, профессиональный виҫӗ союз пулнӑ. Композиторсен, художниксен и писательсен пулнӑ. Вӗсене укҫа енӗпе пулӑшас тесе ҫавӑн пек вӗсем хӑйсем эпир кадрсене хатӗрлетпӗр. Композиторсен союзӗн композиторӗ тоже правление хатӗрлетӗн те. Вот ҫак закона никак илеймен пиркипе, пулса тухман пиркипе. Эп ним те пулӑшаймарӑм. Эп ун пирки калаймастӑп, анчах та ӗҫлеме е унта ҫӑмӑлтарахчӗ е йывӑртарахчӗ ҫав ыйтӑва ыйтрӑм эп сирӗнтен. Унта лайӑхрах ӗҫлен-тӗк, сана шматкун та ӗҫ тупса параҫҫӗ, тата лайӑх ӗҫлесен вырсарникун та сана тупса параҫҫӗ. Пирӗн творчество ҫыннисен ни вырсарникун ҫук, ни шӑматкун ҫук. Ҫапла, ҫапла. Ҫапла. Эп малтан калаҫнӑччӗ, мана шматкунпа вырсарникун мана творчество кунне хӑварӑр тесе. Вара ун пекех пулса тухаймарӗ. Кашни кун ӗҫлеме йывӑр творчество енӗпе. Чӑнах та, вара эп шутларӑм, ҫак произведенисем ҫырма, ведь вӗсене каҫхине мӗн те пулин вуласа, вӑл хӑех пуҫа пырса кӗрсе ҫырас пать. А ӗҫе ҫиччӗ ҫурта ҫитес пать. Ҫапла. Ҫывӑрнӑ эс, ҫывӑрман эс, мӗнле тасан пуҫра. Ҫемьепе те пӗрле май ҫук пулма. Вара шутларӑм та чиновнике пулма пултарап, а композиторӗ пӗтме пултарап тесе ҫампа вара культура министерствинчен карӑм. Тепӗр ҫаврӑм тюльпансем тархасшӑн кама валли, пире куракансем валли. Чечеке пӗрне тӗсӗ тӗрлӗ така сӑрланӑ пек юри ун чай чухне кӗрен е хӗрлӗ пулать сарри тата хури. Тюльпан, тюльпан, чечен, чечек, пӑхать куҫран тӗпченӗ пек хура чечек, кӗрен чечек, пӑхать куҫран хурланӑ пек. Юрий Павлович, хальхи самантра эсир вара Чӑваш патшалӑх университетӗнче искусствӑсен факультетӗнче ӗҫлетӗр. Эсир пулас композиторсемпе ӗҫлетӗр. Пирӗн, мӗнле калас та, маттур та пултаруллӑ композиторсем пур-и? Вӗсене ӑҫтан шыраса тупма пулать? Ман пуҫа пырса кӗрет ҫакӑн пиркипе Валя Афанасьев Ажурпа пӗрле ӗҫленӗ чухне, эп министерствӑра ӗҫленӗ чухне те ҫак университетра композиторсемпе ӗҫленӗ пулнӑ. Александр Васильев эп ҫавӑн пек эрнере икӗ хут ӗҫлесе. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ лицейре та ӗҫлесе. Ман ачасем Мускавра та, халь Санкт-Петербургте пӗр унта та Борис Тищенко патӗнче композитор пулса вӗренсе пӗтернисем пур. Но ман шутпа, пирӗн хамӑрӑн республика валли пирӗн хамӑрӑн хатӗрлесе ытларах ял ачисене тупса килме пирӗн тӑрӑшас пать. Мӗншӗн тесен Степан Максим хӑй вӑхӑтӗнче эп вуласа ҫавӑн пек япала тупрӑм. Хулари ачасем мар, мана ял ачисене пар тет калать. Эп каласшӑн мар хулари ачасене тесе. Хулари ачасем вӗсем маларах вӗренсе вӗсен мӗне ҫавӑн пек школа тепринте пур-ха ӗнтӗ. А ял ачисен нумайӑшӗ музыка школне пӗтерейменсем. Вӗсем кайран ҫавӑн пек пулса ҫитӗнсе пыраҫҫӗ. И ҫавӑнпа та чӑваш ачисем паллах та пире кирлӗ. Ҫавӑнпа та пӗлтӗр ман патӗнче чӑнах та ача-пӑча мюзиклӗ либреттине Раиса Васильевна Сарпи ҫырчӗ. Виктория Захарова мюзикл тӑватӑ ҫул хушшинче ҫырса пӗтерсе ҫак мюзикла эпир Ҫӗнӗ Шупашкар керменӗнче лартрӑмӑр. Виктория Захарова апла сирӗн патӑрта вӗренсе тухса эсир ҫак хӗрачаран композитор туса кӑларса туптаса кӑларнӑ. Чӑнах ҫапла. А вӑл малтан пирӗн патне кунта килсен ман шухӑшсем пур илмелле илмелле мар тесе. Вӑл ведь унӑн музыка школӗ пулман. Ӑна тоже питӗ йывӑр пулчӗ. Ҫапах та ҫак 4-5 ҫул хушшинче ытти тем пек электронный музыкӑпа инструментальный музыка та вӑл ҫырчӗ, но пысӑк япали, паллах та, ҫак. Мюзикл. Мюзикл йӗркеллӗ пулчӗ. Малтан пуҫласах ҫавӑн пек костюмсемпе полностью курса, итлесе и пысӑк ҫавӑн пек сӗнӳсем пачӗҫ, йӗркеллӗ терӗҫ. Питӗ маттур. Мана хама та килӗшсе, эпӗ хам та кайса курса вӑл мюзикла мӗнле калас та ырлӑх-сывлӑх, телей тата ӑнӑҫу ҫак творчество енӗпе сире. Юрий Павлович, ыйтас килет, сирӗн юрӑсене, халь юрӑсем ҫине кӑштах куҫар-ха ӗнтӗ, мӗнле чаплӑ та паллӑ юрӑҫсем юрлаҫҫӗ пирӗн республикӑра? Ман ку юрӑсем тенӗнчен эп Виталий Петров пирӗн пурччӗ. Ҫапла. Эпир унпа нумай ҫавӑн пек Мускава кайса ҫӳресе Виталий Петров валли юрӑ ҫыртӑм. Тюльпан. Малтан эпир хура чечек терӗмӗр. Вот пӗрремӗш юрлаканӗ ҫав пулчӗ. Унтан ҫавӑн пекех Людмила Семенова валли нумай юрӑсем эп ҫырнӑ. Кунта, паллах, Юрий Васильевич ыйтнипе эп как раз композиторсен союзӗнче ӗҫленӗ чухне вӑл ман патне килчӗ. Вот ман ҫавӑн пек чипер, йӗркеллӗ, саслӑ хӗрача пур тет. Юрий Павлович ҫырса парӑр-ха ҫавӑн пек юрӑ тет. Вот унта иксӗмӗр юрларӗ асанне, Шупашкар кӗперӗсем, Ӗмӗрсакки сарлака, унта нумай-нумай ҫавӑн пек юрӑсем Анчах ҫыртӑмӑр. анлӑ сарӑлни пулчин те вӑл Ӗмӗрсакки сарлака. Ӗмӗрсакки Халӑх сарлака. тӗлӗнмелле йышӑнчӗ вӑл юрра. Эп илтнӗ тӑрӑххин ҫак юрра сирӗнне Людмила Зыкина та юрласшӑн пулман-и-ха? Каласа парӑр-ха ҫакӑн пирки, кӗтте вӑйӑн. Министерствӑра ӗҫленӗ чухне музей пива пирӗн пурччӗ. Аха, халь те пур-ха вӑл пирӗн. Эп унта халь кайса курман. Эпир Людмила Зыкина кӗтсе илсен ҫак музея чӗнтӗмӗр. Калаҫса ларнӑ вӑхӑтра министр пирӗн культура министрӗ Денисова пулса эп те юнашар ларса ытти пирӗн культурӑра ӗҫлекенсен ҫынсем пулса эпир калаҫса ларапӑр ларапӑр та сӑра та пӗртак ӗҫкелерӗмӗр ӗнтӗ. И ҫав вӑхӑтра Зикин калать: «Стоп, подождите! Что за песня? Это моя песня, подождите!» Вӑл ҫавӑн пек каларӗ. Эп хам та эфирта как раз ҫак юрӑ итленӗ пулнӑ. Аха. И министр калать: «Подождите, вот кунта авторӗ юнашар ларать тет. Вот вара эпир паллашса карӑмӑр та ҫак юрӑна вара чӑвашларан вырӑсла перевод та турӑмӑр, нотине те парсатӑм. Но вӑл каларӗ, эпир хамӑн оркестрпа мана клавирне ҫеҫ пар тет. Эпир хамӑр оркестрпа ҫӗнӗ составне хамӑр ҫырса, илемлетсе эп обязательно ҫырап куна тер. А эп калап, ку чӑвашла витьха тет. Мана ҫам пек кӑҫтан таксенче мӗннисне ҫам пек лартса пар та ыттине хамӑрах тӑвап терӗ. Персоналсем витьха ӗнтӗ. Ҫак юрӑна вӑл хӑйӗнпе илсе карӗ. Вот ун хыҫҫӑн вӑл чирлесе вара ҫырнаймар ӗнтӗ вӑл ҫак юрӑ. Ман юрӑна нумай пулмасть эпир Август Васильевнӑпа Ай, шӑпчӑксем, шӑпчӑксем. Эп ҫавӑнпа та ҫак юрна композитор вӑл пӑртак урӑхларах шутлать пуль те, а аранжировка тӑвакан юрлакансем тоже пӑртак урӑхларах. Но вӑл юррӑн тӗллевне ватмасть, наоборот, ҫӗклесе ҫам пек пырать. Ҫавӑнпа та ҫак шӑпчӑксем юрӑна сире хамӑн композитор ҫыннӑ вариантне юрласа патӑм ӗнтӗ. Аха. Ман шутпа, сирӗн те, ман та пӗр пекех. Шухӑшсем пӗрлешнӗ пирӗн. Пӗрлешнӗ. А ку юрра эп ҫам пек Самара облаҫӗнче пулса ҫамрӑксем валли ҫам пек гитара валли ҫам пек цикл ҫырнӑччӗ. И юлашки тухса кайнӑ чухне ҫак юрпа ҫак юрпа вӗҫленесӗ. Вара ку юрна эпна вӗҫсе иртеҫҫӗ кайӑксем спектакльре те эпна кӗртнӗ пулнӑ. Чӑваш академи драма театрӗнчи артистсемпе. Ну, унта нумай. Мӗншӗн тесен вӑл вӗҫсе иртеҫ кайӑксем как раз ҫак композитор ҫинчен. Унта нумай композиторсем, юрӑҫ ҫӑлтӑрӗсем ҫинчен нумайӑшӗ пырса курнӑ пуль ҫак спектакле. Вӑл пӗчӗк ҫам пек сцена пырса иртекен япалана Валерий Николаевич Яковлев питӗ йӗркеллӗ лартса. Вот, питӗ пысӑк тав, Юрий Павлович. Чӑнах та вӑл юрра пурте кӑмӑлласа итлеҫҫӗ. Паян эпир ӑна эфирта лартатпӑр, кӑтартатпӑр пурне те. Шӑпчӑксем иленнӗ тирӗке ларана пулӗ тетӗп ҫӗрӗпе. Ҫакӑ. Ҫӑвар хытӑ ҫемҫе мар, хӑвартӑм пуль туссен кӑмӑлне. Юрий Павлович, эпир сирӗнпе питӗ мухтанатпӑр, юрататпӑр, сире халӑх кӑмӑллать, хисеплет, сире пӗлет. Сирӗн юрӑсене пурте анлӑ юрлаҫҫӗ. Халь тата эсир ҫитменнине пирӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫленӗ май тата ҫӗнӗ композиторсем эсир туптаса кӑларатӑр. Ну, юрату, ӑнӑҫу, сывлӑх. Тавтапуҫ, тепре тӗл пуличчен тепре каласшӑн. Тепре тӗл пуличчен. Эсир юрлакан, эп юрлакан юрра. Тавтапуҫ.